Дарддӕры ӕмкуысткӕнынады перспективӕтӕ. Цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон форумы фӕлгӕтты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы хсӕн бафыст ӕрцыд суагъӕ. Уый фӕстӕ дыууӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой журналистты фарстытӕн. Сӕйраджыдӕр банысан ӕрцыд бафысгӕ суагъӕйы нысаниуӕг. Ӕрдзырдтой ӕппӕт къабӕзты райрӕзты фадӕттыл. Темӕ адарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Ялтайы форумы фӕлгӕтты президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Хъырымы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Аксенов сӕ къухтӕ бафыстой ӕмгуысткӕнынады фӕдыл документыл. Суагъ арӕзт ӕрцыд дывӕрсон базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ хӕрзаудӕн ӕмгуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕныны хъуыддаджы дыууӕ республикӕйы интерестӕ хынцгӕйӕ. Документмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн дыууӕ бӕстӕйы хицауадты хсӕн бадзырд бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ бафыссыны фӕдыл. Суагъӕ бафыссыны фӕстӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Сергей Аксенов фембӕлдысты журналисттимӕ. Фарстытӕн дзуаппытӕ дӕтгӕйӕ Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Сергей Аксеновимӕ ӕрдзырдтой ӕппӕт къабӕзты райрӕзты фӕдыл дӕр. Обсуждались конкретные вопросы развития экономического характера, договорились о обмене приездом наших предпринимателей, чтобы они на месте изучили те возможности, которые есть в Крыму, те возможности, которые есть в Южной Осетии. Конечно же, обсуждали развитие по вопросам отношению по вопросам здравоохранения, образования, то есть весь спектр вопросов, где необходимо сотрудничать и надо сотрудничать как между близкими, родными людьми, близкими республиками. Сергей Аксенов журналисттӕн фехъусын кодта, кӕй бадзырдтой иумиаг кусӕгон къорд саразыны фӕдыл. Создадим рабочую группу, которая как раз эти все направления отработает, и мы вот буквально в течение этого периода уже конкретизируем вот такие, эти отношения, в основном в сфере экономики, конечно, ну и подпишем уже соглашение с конкретными пунктами. Хъырымы республикӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн куыст цӕуы бизнесы фадыджы дӕр. Бизнесмены Республики Крым, мы с Анатольевичем говорили, уже работают в Южной Осетии. И точно так же мы готовы принять у себя группу бизнесменов, которые хотят развивать бизнес на территории Республики Крым. Это все только, так сказать, мы в начале пути, но уверен, что динамика будет хорошая, желание есть, понимание, что нужно друг другу есть. Так что все будем действовать. Хъырыммӕ балцы программӕйы фӕлгӕтты уыд бирӕнымӕц фембӕлдтытӕ ӕмӕ бадзырдтытӕ. Бибылты Анатолий ма ноджыдӕр фембӕлд Республикӕ Хъырымы паддзахадон советы сӕрдар Владимир Константиновимӕ. Хуссар Ирыстон фӕнд кӕны Республикӕ Хъырымимӕ бастдзинӕдтӕ закъонадон органты ӕмвӕзадыл дӕр райтынг кӕнын. Бибылты Анатолий банысан кодта бафысгӕ суагъӕйы нысаниуӕг. Дыууӕ фарс дӕр бафидар кодтой, кӕй сӕ фӕнды, ахъаз сын чи уа, ахӕм фӕстиуӕгджын ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕнын. Уыдон нымӕцы дыууӕ бӕстӕйы парламентты хсӕн дӕр. Владимир Константинов дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Республикӕ Хъырым дӕр цымыдис кӕны Хуссар Ирыстонимӕ ӕхсӕнпарламентон архайд райтынг кӕнынмӕ. Тедеты Роза Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй президент Бибылты Анатолий хайад исы Ялтайы цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы. Йӕ фӕлгӕтты паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Сириаг Арабаг Республикӕйы делегациимӕ, кӕцыйы сӕргълӕууы экономикон ӕмӕ ӕддаг базарады министр Самир Аль-Халил. Фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатоли банысан кодта, Хуссар Ирыстоны адӕм солидарон кӕй сты Сирийы адӕмимӕ, кӕцы лӕууынц терроризм ӕмӕ ныгуылӕйнаг бӕстӕты агрессийы ныхмӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фехъусын кодта сириаг бӕстӕтимӕ дӕр ахастытӕ райтынг кӕныны фӕдыл ӕмӕ ацы республикӕйы президент Башар Асады фӕхуыдта Хуссар Ирыстонмӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут къуыри цаутыл афӕлгӕсты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хуссар Ирыстоны парламентимӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл рабадтытӕ ауадзын. Уый нысанӕн нӕ республикӕмӕ официалон балцы ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Советы уӕнгты делегаци. Уӕрӕсейаг уазджыты йӕхимӕ райста парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Фембӕлды уыд науӕдзхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Парламенты сӕрдар раарфӕ кодта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йын кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у уазджыты райсын, уӕлдайдӕр та йӕ уӕрӕсейаг коллегӕты. Гасситы Петр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ гӕнӕн уӕвгӕ хъуамӕ уаиккой арӕхдӕр. Надеюсь, по крайней мере, что в дальнейшем наши визиты станут чаще, и мы извлечем все из этого только пользу. Сегодня ваш президент находится в Крыму на Ялтинском экономическом форуме. Ну, а я вот крымчанин, приехал к вам. Это тоже, я считаю, в определенном смысле символично. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды советы уӕнгтӕ дӕр банысан кодтой, зӕгъгӕ, нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты хорз зӕрдӕйыуагимӕ ӕмӕ сын ӕхсызгон уыдзӕн ӕмкуыст кӕнӕ адарддӕр кӕнын ӕмӕ проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕныны фарсты баххуыс кӕнын. Бафысгӕ бадзырдты фӕлгӕтты 2008 августы хӕсты фӕстӕ та уыдон цъус нӕ уыдысты, кӕд бирӕ арӕзт ӕрцыд, уӕддӕр ма куыст хъӕуы адарддӕр кӕнын. Был вначале один договор, сейчас второй договор о союзничестве и интеграции, и он этот договор реализуется. Ну а наша задача Совета Федерации помогать, в общем-то, вам акцентировать внимание на каких-то проблемах. Гасситы Петр бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн, нӕ республикӕйы цы проблемӕтӕ ис, уыдонмӕ ахӕм стыр хъусдарды тыххӕй Хуссар Ирыстон йӕхи Уӕрӕсейӕ хицӕныл никуы нымадта, загъта Парламенты сӕрдар. Къамисы рабадты хайадисджыты хсӕн уыд Федерацийы Советы уӕнг Фадзайты Арсен дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иумиаг фембӕлдтытӕ ӕрмӕст ныхӕстӕй ма хъуамӕ фӕуд кӕной, фӕлӕ бафидаргонд хъуамӕ цӕуой хъуыддаджытӕй. На многое может, могут повлиять, можем повлиять на что-то хорошее. Хотелось бы что-то сделать полезное, чтобы мы сотрудничали ближе, сделал небольшую приемную для нашей делегации, для меня, как члена Совета Федерации, чтобы мы могли хотя бы месяц раз или 2 месяца раз приезжать и интересоваться больше и принимать людей. Фембӕлды кӕрон Гасситы Петр уазджытӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар Хуссар Ирыстоны сырх чиныг, кӕцы мыхуыры рацыд ӕрӕджы. Уӕрӕсейы делегацийы сӕргълӕууӕг Сергей Цеков та сын балӕвар кодта 2008-ӕм азы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фарс балӕууыны фӕдыл сидтытӕ ӕмӕ документтӕ ӕмбырдгонд. Уый у Хъырымы уырыссаг ӕхсӕнады сӕргълӕууӕг ӕмӕ уӕд сидтыты фӕдыл хъӕппӕрис дӕр раразмӕ кодта йӕхӕдӕг. Козаты Дзерассӕ, Медойты Ринат, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы территорийыл мады капитал реализаци кӕнын, алыварсон медицинон лӕггӕдтӕ, сывӕллӕтты улӕфт сорганизаци кӕнын ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл уынаффӕ цыд нӕ бӕстӕйы парламент ӕмӕ Российы Федерацийы Федералон Советы къамисы иумиаг рабадты. Хӕцы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Совет иудадзыг йӕ хъус дары Хуссар Ирыстоны цы фарстытӕ фӕзыны, уыдонмӕ. Проблемӕты фӕдыл дзургӕ мах уыдон алкӕмӕ дӕр кӕсдзыстӕм хицӕнӕй, банысан кодта къамисы уӕрӕсейаг фарсы сӕрдар Сергей Цеков. Ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды фӕлгӕтты скъуыддзаггонд цӕуы бирӕ фарстытӕ. Раразмӕгонд чи ӕрцыд, уыдон нымӕцы сты медицинӕйы фарстытӕ дӕр. Уӕлдайдӕр та ЭКО саразын кӕй фӕнды, уыцы бинонты хсӕн стыр рад кӕй ис. Бездетных пар, которые существуют в Южной Осетии, их порядка 130. Я надеюсь, что вот по системе ОМС вот эти наши бездетные пары также будут включены вот в эту программу. Боны фӕткы ма уыд Уӕрӕсейы Федерацийы медицинон уагдӕтты Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн сӕрмагонд бӕрзонд технологион медицинон лӕггӕдты кӕныны фарст дӕр. Къамисы хуссарирыстойнаг фарсы уӕнгтӕ бахатыдысты сӕ коллегӕтӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕной рынчынты хос кӕнынмӕ арвитыны фӕдыл механизмтӕ ӕрбиноныг кӕныны фарсты. У нас такое как бы желание есть, ну, чтобы какой-то орган действовал на территории вот, фонда медицинского страхования на территории Южной Осетии, который бы быстро рассматривал эти документы и отправлял своевременно человека, которому необходима вся технологическая помощь. Деньги есть, программа есть, ратификация есть. А вот технический путь, вот он немножко такой, простите меня за выражение, корявый. Когда идет проволочка, то, естественно, для того, чтобы не ожидать ситуации, то люди пытаются через квоты, через дополнительные деньги, хотя на них и есть уже деньги ОМСовские России, ехать по квоте, либо, как совершенно правильно сказал господин Плиев, в Грузию. Хуссар Ирыстоны фарс бахатыд сенатортӕм, цӕмӕй сын баххуыс кӕной нӕ республикӕйы территорийыл мады капитал реализаци кӕнынӕн. Вот этот материнский капитал, вы бы нам помогли, чтобы, может быть, через российское посольство, может быть, другие механизмы есть, чтобы он начал выплачиваться для граждан Российской Федерации, которые проживают в Южной Осетии, он начал выплачиваться также здесь. Рабадты бадзырдтӕ бафыстӕуыд Хъырымы сывӕллӕтты ӕнӕнизгӕнӕн центр Артек-ы хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕн улӕфынӕн уавӕртӕ саразыны фӕдыл. Хуссарирыстойнаг сывӕллӕттӕ уым улӕфыдысты ацӕугӕ аз дӕр. Уӕд ахуырады министрад бахатыд сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕм. Ныр та сын ногӕй фӕзынд ахӕм фадат. 25 сывӕллоны Артекмӕ ацӕудзӕн фӕззӕджы. Фыццаг рады дӕр ӕрвыст цӕудзысты ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕ ӕмӕ хӕстон архӕйдтыты рӕстӕджы йӕ ныййарджытӕ кӕмӕн фӕмард сты, ахӕм сидзӕртӕ. И это плавно трансформировалось в то, что это будет регулярно, как бы, и наши детки, как бы, будут поправлять здоровье, как бы, набираться сил на берегу Черного моря. Рабадты ма фӕбӕрӕг закъондӕттӕг архайды фӕлтӕрддзинад райсыны нысанӕн Хуссар Ирыстоны парламенты кусджытӕ Совет Федерацимӕ кӕд ацӕудзысты, уыцы рӕстӕг. Мӕскуымӕ 5 боны ӕмгъуыдмӕ ацӕудзӕн фондз адӕймаджы. Цоциты Фатима, Козаты Дзерассӕ, Медойты Ринат, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы ӕххӕстгӕнӕг хицауад дӕр цӕттӕ у Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады ӕппӕт къабӕзтимӕ дӕр ӕмкуыст кӕнынад райтынг кӕнынмӕ, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик уӕрӕсейаг уазджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас цыд къорд социалон нысаниуӕджы фарсты фӕдыл. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у Совет Федерацийӕ уазджытӕ исын, банысан кодта Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик Уӕрӕсейы Федерацийы закъондӕттӕг органӕй уазджытимӕ фембӕлгӕ. Нӕ республикӕ Совет Федерацийы уӕнгтимӕ кӕны ӕнгом архайд, кӕцыйӕн бындур ӕрывӕрдтой бирӕнымӕц бадзырдтӕ. Законодательство наше, в общем, можно сказать, требует доработки еще, поскольку многие законы были приняты еще в 90-х годах. А жизнь меняется, возникают новые реальности, поэтому вот в этой сфере нам бы хотелось, чтобы Совет Федерации, ну, уже, насколько я знаю, с Игорем Ивановичем уже обговорили, чтобы они в этих делах помогали парламенту. Хуссар Ирыстоны президенты сӕргълӕудӕй стыр делегаци хайад исы Ялтайы экономикон форумы. Сергей Цеков банысан кодта ӕмгуысткӕнынады райрӕзты хорз тенденцитӕ. Уый йӕхӕдӕг дӕр у Совет Федерацийы уӕнг Республикӕ Хъырымы закъондӕттӕг органӕй ӕмӕ уыцы ӕмгуысткӕнынад хъуамӕ йемыдзаг уа мидисӕй. Очень много вопросов поставили перед нами. Будем их изучать, договорились о такой форме, что если есть какая-то проблема, то нам надо было бы изложить ее детально, ну, Совету Федерации, нашей комиссии, а уже мы, представители, члены Совета Федерации, члены этой комиссии, будем над каждым вопросом работать уже конкретно. Мы тоже понимаем, что не все же делается там за один месяц, за один год. Вы уже 10 лет выстраиваете сотрудничество с Российской Федерацией. Мы, крымчане, 4 года понимаем, у нас немножко проще, конечно, потому что мы сразу стали субъектом Российской Федерации, полноценный субъект Российской Федерации, но при этом тоже испытываем определенные сложности в реализации тех или иных вопросов в Крыму, а вам еще сложнее. Поэтому будем помогать. Пухаты Эрик йӕ коллегӕтӕн ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы ӕххӕстгӕнӕг хицауад дӕр цӕттӕ у Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады ӕппӕт къабӕзтимӕ ӕмгуысткӕнынад райтынг кӕныны фӕдыл алыварсон ӕххуысмӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд социалон нысаниуӕджы фарстатыл, инфраструктурӕйы арӕзтад ӕмӕ адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Фембӕлдтыты фӕстӕ уӕрӕсейаг уазджытӕн уыд пресс-конференци, сӕйраджыдӕр ныхас цыд иумиаг ӕхсӕнадӕн фарстыты фӕдыл. Банысан ӕрцыд алы конкретон фарсты фӕдыл дӕр бацӕттӕгонд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон фыстӕг Федерацийы Советмӕ. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ уӕрӕсейаг делегаци ӕрцыдӕн пресс-конференцийы хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцыд развӕлгъау. Делегацийы уӕнгтӕ банысан кодтой, сӕ куыстӕн кӕй уыд ӕндыгъд график. Уагъд ӕрцыд къамисы рабадт. Фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕваримӕ, хицауад ӕмӕ парламенты сӕрдартимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд бирӕ фарстыты фӕдыл, кӕцытӕ ахсджиаг сты куыд Хуссар Ирыстон, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕн дӕр. Иумиаг рабадты ӕрдзырдтой иумиаг ӕхсӕнадон фарстыты фӕдыл дӕр. Алы конкретон фарсты фӕдыл дӕр Федерацийы Советмӕ бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон фыстӕг. Решение каких-то проблем, проблем прежде всего социального характера, а больше всего поднималось как раз именно таких вопросов или обращались именно с такими вопросами. Работа с Южной Осетией, она ведется всеми структурами Российской Федерации. И посольство наше очень предметно работает, оно постоянно здесь находится и постоянно вникает в проблемы, которые есть в Осетии, и стремится разрешать эти проблемы. Это и органы исполнительной власти. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинӕдты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Коцты Игорь бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн. Нӕ республикӕйы цыбыркъух бинонтӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты сывӕллӕттӕн фадат кӕй радтой сывӕллӕтты лагерь Артек-ы баулӕфынӕн, уый тыххӕй. Пресс-конференцийы ма банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Хъырымы проблемӕтӕ дӕр бирӕбӕрцӕй сты ӕнгӕс. Две стороны принимали участие, Россия и Южная Осетия. Она проходила очень деловой, дружеской и такой позитивной атмосфере. Конечно, для меня очевидно то, что есть желание, совместное желание обеих сторон работать и в первую очередь работать над решением социальных вопросов. Было озвучено вопросы медицинского страхования, социального, пенсионного. Поэтому будем стараться делать все возможное для того, чтобы те проблемы, которые возникают, совместно с представителями Южной Осетии решать и позитивно. Пресс-конференцийы ма дзырд цыд ӕндӕр фарстыты фӕдыл дӕр. Гӕззаты Еленӕ Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Хицӕн уынгты нӕмттӕ раивын актуалон у ӕви нӕ, ацы фарсты фӕдыл интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ равдыстой се нӕразыдзинад. Уымӕй дарддӕр ма уынгӕн йӕ ном раивынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цӕрджыты разыдзинад дӕр. Ис ма йын ӕндӕр аххосӕгтӕ дӕр. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Горӕты администрацийы цур уӕнгтӕ, сквертӕ ӕмӕ фӕзуӕтты нӕмттӕ ивыны фӕдыл къамис растыл нӕ банымадта горӕты уӕнгтӕй цалдӕры ном раивыны фӕдыл ӕхсӕнады минӕвӕрттӕй иуӕй-иутӕ цы хъӕппӕрис размӕ кодтой, уый. Уӕлдайдӕр Таудуххаты октябры уынджы ном Владимир Путины, скъолайы уынг Дмитрий Медведевы номыл уынгтӕм раивын, Мӕскуыйы уынг та Сергей Шойгуйы номыл рахонын. Ӕхсӕнадӕрдыгӕй ма бавдыстӕуыд ноджы ӕндӕр фӕндиӕгтӕ дӕр, куыд зӕгъӕм, стӕм июны уынджы ном раивын дӕр. Положениемӕ гӕсгӕ уынгӕн йӕ ном куы ивӕм, адӕмы фылдӕр хай хъуамӕ уа разы, уый фыццаг. Дыккаг хай та сӕ уынг куы раивӕм, уӕд адӕм хъуамӕ раивой сӕ техпаспорттӕ мӕ перепрописка скӕной та БТИ-йы фарсыл базонгӕ нӕ кӕндзӕнис, цас цӕлхдуртыл сӕмбӕлынц. Октябрьский уынгӕн радтам Путины ном. Фӕлӕ, дам, бафӕрсӕм Гаглойты Роберт Хазбиевичы бинонтӕ, ну, уым цалдӕр зындгонд адӕймаг дзы цӕры, мӕ уыдон мӕ Роберт Хазбиевичы бафарстон, мӕ мын загъта, афтӕ, дам, дӕн категорически против, цӕмӕй уынг нӕхъӕнӕй ивой, ныууадзӕт ӕй куыд у, афтӕ Октябрьская. Путинӕн ис Московский микрорайоны стыр цыппартӕни переулоктӕ. Восьмого июня куы бахизӕм, уыцы сӕйраг уынг та Медведевы ном хӕссы. Къамисы уӕнгты дӕр мӕ интеллигенцийы минӕвӕртты тыххӕй бахуыдтам, алчи йӕ хъуыды зӕгъӕд. Интеллигенцийы минӕвӕрттӕ къамисы уӕнгтӕ не сразы сты октябры уынджы ном раивыныл дӕр. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы уынджы ном раивынӕн ис ӕрмӕстдӕр иу вариант – Хетӕгкаты Къостайы номыл проспектӕй рахонын. Уый у горӕты иууыл егъаудӕр уынг, иууыл рӕсугъддӕр уынг. Мӕнӕн Къостайӕ иууыл рӕсугъддӕрмӕ ӕрмонӕг нӕй. Ӕркӕд исты фӕлхӕм хӕссой дӕлӕ уынг ис, уыцы уынг райдайдзысты змӕнтын цъудазы. Фӕлӕ хъуыддаг уый мидӕг и, уый йед нӕу проблема, зӕгъӕ хъӕуин уынг дӕр имӕн проспекттӕ. Музей дӕр нимӕн алцыдӕр. Мӕ хъуыди ахӕм у, мӕ Хенрина та мӕнӕ мӕ хъуыды дӕр ау уыдон хорз уынгтӕ сты Путинӕн дӕр, Медведевӕн дӕр. Ӕмӕ сӕм уадзын хъӕуы раппар-баппар дӕр, иннӕ уымӕн ӕмӕ горӕт уыцырдӕм рӕзы, уыцы уынгтӕ ноджы рӕсугъддӕр кӕндзысты, фидауджындӕр кӕндзысты. Ам зон Къостай куы уымӕн кӕнынмӕ иннӕ уынгтӕ, иннӕ чидӕр ма афтӕ загъта, мӕ Ленинӕн гаивӕмӕ йӕ Къоста схонӕн, нӕ дзырддагонд мӕнӕ Къостайӕн йӕхион ӕви кӕд Октябрьский ивӕмӕ. Енӕ Путин махӕн сарӕзта, уый махӕй хъуамӕ нӕ къухӕлгътыл хӕсса дзырддӕр Удыгас лӕгӕн чи дӕтты, уый ӕмӕ афтӕ кӕсынц, кӕд искӕмӕн удгӕсгӕй дӕттут, уӕд Путинмӕ Медведевӕн уидӕ Октябрьский Къостайы цур ахъуыды кӕнӕм нӕй ӕмӕ тынг диссагмӕ фӕкӕсы Къостайы Къостайы куыд игӕрӕн куыд ӕвӕрӕм, афтӕмӕй искӕмӕй дӕлдӕр ӕмӕ Къостайы бӕрзонддӕр куыд хонынц. Комиссы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ уынгтӕй бирӕтыл не рфидар сты сӕ ног нӕмттӕ. Ацы хъуыддаг фыццаджыдӕр хауы Джиоты Аланы проспектмӕ. Адӕмӕй раздӕр куыд хуыдтой Ленины уынг, афтӕ йӕ хонынц ныр дӕр. Уымӕй уӕлдай ма уынгӕн йӕ ном раивыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цӕрджыты фылдӕр хайы разыдзинад дӕр. Уынджы ном раивыны фӕстӕ уыдон хӕсджын сты сӕ документтӕ дӕр иууылдӕр раивын. Ацы хъуыддаг та фыццаджыдӕр ӕвзӕрын кӕны зындзинӕдтӕ ӕмӕ дыккаг рады та финансон хӕрдзтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн къамисы уӕнгтӕ загътой сӕ хъуыды, горӕты уӕнгты нӕмттӕ раивыны ныхмӕ кӕй сты, уый фӕдыл. Уыимӕ иумӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, кады аккаг гоймӕгты нӕмттӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты горӕты цы ног уынгтӕ фӕзына, уыдонӕн. Ӕрцыдыстӕм ахӕм хъуыдымӕ, Путинмӕ Медведевӕн ныртӕккӕ кӕм сты, ам сын ныууадзӕм сӕ нӕмттӕ. Фӕлӕ уынгтӕ фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм, абоны нормӕтӕм сӕ ӕркӕнӕм. Куыд бамбӕрстон, ахӕм хъуыдымӕ, ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм. Горӕты администрацийы цур уынгтӕ, сквертӕ ӕмӕ фӕзӕтты нӕмттӕ ивыны фӕдыл къамисы сконды сты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, организацитӕ ӕмӕ куыстуӕтты горӕты администрацийы кусджытӕ. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдинӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Цадӕггай скъуыддзаг цӕуынц Ленингоры районы проблемон фарстытӕ. Ам цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр. Ныртӕккӕ та куыст цӕуы зӕххы бын коммуникацитӕ баивын ӕмӕ сӕ хӕдзӕрттӕм бауадзыныл. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Ленингоры поселочы паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ кусынц хӕдзӕрттӕм централон къанализаци ӕмӕ доны хызӕгтӕм баиу кӕныныл. Куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой ӕртӕ мӕйы размӕ. Ацы куыст раздӕр ӕххӕст кодта уӕрӕсейаг арӕзтадон фирмӕ «Союз стройпроект». Фӕлӕ сӕхимӕ цы куыст райстой, уый нӕ сӕххӕст кодтой. Ныр арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фӕдыл лӕмбынӕгӕй радзырдта Ленингоры администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп. Завершаются работы по строительству центральных канализационных сетей, центральных водопроводных сетей. Имеется в виду магистральные линии по всему поселку. Работы ведут подрядчик водоканал города Цхинвал. Зӕххыбын коммуникацитӕ ивыны куыстытӕ кӕронмӕ куы бахӕццӕ, уый фӕстӕ та Ленингоры администраци рывналдзӕн уынгты хӕрзарӕзтадмӕ. Ленингоры поселочы цӕрджытӕ райгонд сты сӕ проблемӕтӕ ӕппынфӕстаг скъуыддзаг кӕй цӕуынц, уымӕй. Бузныг стӕм, нӕ дӕттӕ дӕр арӕзт цӕуынц. Дон нӕм иу нӕ уыди Ленингоры, тынг тыхстыстӕм уымӕй. Мӕхерӕн нын и мы надеемся, что все будет у нас хорошо. Асфальт дӕр нын обещать кӕнынц, мӕ сараздзысты нӕмӕ уже. Мӕ стыр бузныг стӕм нӕ хицауадӕй, нӕ администрацийӕ. Уымӕй уӕлдай ма Ленингоры фӕфӕуд кӕны канализацийы дӕттӕ биологон ӕгъдауӕй сыгъдӕггӕнӕн станцӕйы арӕзтад дӕр. Объект арӕзт цӕуы 2007 2010 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой фарон фӕззӕджы. Канализацийы дон сыгъдӕг кӕныны фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕлхӕд ӕрцыд горӕт Тольяттийы. Ныр паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы кусджытӕ кусынц йӕ сывӕрыныл. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы аз июны мӕйы. Канализацийы дон реагенттӕй сыгъдӕггонд цӕудзӕн цалдӕр этапӕй ӕмӕ уый фӕстӕ Чысаны цӕугӕдонмӕ иу кӕндзӕн сыгъдӕгӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы Ленингоры поселочы ахсджиаг социалон объектты арӕзтады кӕй ис позитивон ивындзинӕдтӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Рӕстдзӕвинмӕ грогдзинад, фердӕхт, бӕхылбадӕн, ӕхсӕнгарзи архайын. Ӕппӕт ацы миниуджытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдысты ирон адӕмы ӕрвылбонон царды. Уыдоныл рӕзгӕ фӕлтӕры цайдагъ кӕныны нысанӕн фарӕстӕм скъолайы уагъд ӕрцыд спортивон мадзал. Сывӕллӕтты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Фарастӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд спортивон мадзал Ирон национ хъӕзтытӕ. Нӕ фыдӕлтӕм национ хъӕзтытӕ кӕддӕриддӕр ахстой стыр бынат, уыдон фыццаджыдӕр рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладӕй уыдысты стыр ахъаз. Афтӕ ма хъӕзтыты фӕрцы уагътой сӕ фӕллад дӕр. Мадзал байгом кодтой райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ хӕст кодтой национ кӕфтытӕм. Мадӕлон ӕвзаг цыма чи сывӕрдта ахӕм фӕлмӕн ӕмӕ буц ном, мадимӕ ӕнгом баст ном, мадӕлон ирон ӕвзаг. Фарастӕм скъолайы физикон хъомылады ахуыргӕнӕг Джыккайты Ингайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ацы хъӕзтытӕ систы традицион. Уыдоны фӕрцы сывӕллӕттӕн райхӕлы сӕ миддуне. Я провела мероприятие «Осетинские народные игры». И все это я потому проводила, не потому что я как бы, ну, в нем у ребенка проявляется и физическая подготовка, и даже умственная, и даже нравственная, и даже то, что они вот выходят и друг с другом соревнуются. Это я всех детей призываю, чтобы они ходили на какой-нибудь вид спорта, потому что спорт – это здоровье, спорт – это жизнь. Мне нравятся такие игры, нравятся мероприятия, нравится в них участвовать. Они дают больше силы. Хъазты руаджы рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кодтой ӕмӕ размӕ цыдысты физикон ӕгъдауӕй, ахуыр кодтой рӕстдзӕвиныл, уӕнгрогдзинадыл, фердӕхтыл, бӕхыл бадын, ӕхсӕнгарзимӕ архайын ӕмӕ ӕндӕр миниуджытыл, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдысты тохы ӕмӕ ӕрвылбонон царды дӕр. Мадзалы кӕрон хуыздӕр хъазджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет республикӕйы скъолаты хистӕр кълӕсты хсӕн сорганизаци кодта интеллектуалон хъазт «Брейн-ринг». Хӕцы исынц дыууын командӕ ӕмӕ дихгонд ӕрцыдысты хицӕн къордтыл. Хуыздӕр зонындзинӕдтӕ чи равдисы, уыцы дыууӕ командӕйы ахиздзысты ӕрдӕгфиналмӕ ӕмӕ финалы рабӕрӕг уыдзӕн уӕлахиздзау. Кӕцы командӕ фӕуӕлахиз уа, уымӕн фадат уыдзӕн Европӕйы бӕстӕтӕй сӕ иумӕ ацӕуынӕн. Игры проводятся в честь 10-й годовщины признания Республики Южная Осетия, и, соответственно, тематика игр – это все про нашу республику. Начиная с истории, Нарский эпос, безусловно, флора и фауна, география, все то, о чем школьники могут узнать о своей стране получше и побольше. Положение было разослано за месяц предварительно до начала игр и для того, чтобы команды могли подготовиться более существенно к этому мероприятию. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фыццӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы 5 градусы, ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.